Бүгін татылуу караты күөлү туура көл игидей кайысканынын оолору саңа артыга ар үйрүлөх түгөн болду. Жон уунунан сылдардагы ыра санаата туулан аян солун тутуу федералдын программанын үбүлөнөн татты солу тутар көрөр истер терилтетин күйүнөн аян сулу ателгенне. Үйе саас тукары кылкалак солу арыер жоро күнже бүгүн тоскойда ытык күөл туура көл уунна игидей кайысканын сыры сир тоңногун эле урут бар болор эте угут сылдарга жон кайтаран саты кампу түгөне олус элбек онтон бүгүн солу арыер үрүлөх түгөне анбыстыгынын игидейдер үлестелилер чакчыта да оннук манна олороллорун тухары бу түгөнү күйпү жон бүгүн үрбүттере сүргелере көтөгүлдү бүтэ сүр анамантан ине кайтарыыны суул моолун көрсүбеппит ден сана барыларын кынаттыр Бәйбенен дөхбетті хобар болық бұттан, мәтті қолла ақпы деп дегелер. Оху ба сағын сайынын, білігім болла деп аян артыға қылылан, сол жөй бұға болды тоғысты. Үгес сиринен алғыс маңылақ тылынан арты кетчілерін алығынан баржону алажынан күнділен, ғылжыттар үйрінің үлестері баға саналарын ұлынан игідейдер бүгін бір бастын күндері болла. Бұл батча шүгей үрігінде құны үйес кәпеттері ұлықан ұлықан мақсабыдың тәрі Игиде нейлеген телек батта амантан көз тейчи сытар жүлен нейлегер артыгы ахары жора түген болла. Олық доктор бұ өр сыллағы барақа баға олыққа келбетінен мұңытур мақталларын салалтаға түйінлері күністері түбігір бүт суолу тұтатчыларға анатылар. Бұ олы күйпе пыдар аттаға деп отын. Хүйбет атта қал тұрасын. Кәбі бұ батты валдақты батытта көрдіген аттаған тұрасын. Хен олыққа керен жүйбөлі мұңырығы олық. Сайды солын тәргеппі жон бүгін үтіменнәк үйле үліскәннәк сыра сылба барамысылларын үті өті мүгіттен жоғын сығына бұлттан жон мақталыттан үйірділер, долғойдылар. Біз сылы егер 32 километрді ол солынна, ағын жән кейлі, онына әме бір өтші техника үйінді атағарлақты үлләді. Олық қорық тымыра саңа сол сайды түрді болан жон ұйғылақ олығын керек әскелін түстетін. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Татта.